Oh sana, poor Zama, poor Zama, the way she cried after obviously Sanele slash Banele has called off the traditional wedding. Oh sana, she cried her lungs out. And for a moment there, I really felt for her, like I felt sorry for her. And I was like, oh sana, she does not deserve what is happening to her, especially when also Banele came back to fetch his belongings, and he was like, listen, I'm here to fetch what belongs to me. Zama tried to resist and be like, you ain't going nowhere, please do not leave me. I mean, considering the fact that she's pregnant, as much as Zama is quite annoying, like she was annoying me, honestly speaking, but I mean, she is pregnant at the end of the day, and yeah, it's not nice knowing that your baby daddy is leaving you. And not only is your baby daddy leaving you, your baby daddy is probably going back, okay? Because now Mbali and Usanele, they decided to go back to Umakhumalo and inform Umakhumalo ukuthi uBanele right here has not, oh sana, yazi indaba kaBanele, andiyazi tu ke sana. UBanele has not swapped back the bodies with the real Sanele. But you know one thing for sure, as much as I was so angry at Ubanele, I feel like he did acted selfless in terms of letting Umbali know everything, that everything happened. It was not Sanele's fault, it was definitely my fault. Everything happened because of me. And so I think should they swap back the bodies, i-relationship kaMbali benoSanele izocontinue, izoqhubeka soft, nicely and smoothly. However, guys, I am so dead tired of Ithonga. Like, I want this season to end, and they better not come back with season 2. They better not do that to us, okay? This was a completely failed drama, soapy, whatever you want to call it. Mzansi Magic failed us here, like they really did. Such boring, confusing storyline, hard to follow. I just want Sanele to come back and let's get this thing over and done with, okay? It was a complete failed projects. The sad part here is the fact that they really did casted good actors, okay? The actors are wonderful, great, love the casting. The storyline, oh sana, I can't with the storyline, honestly. She doesn't like uMembeso to go on, and she would like ukuthi bebe no Sanele together and forever and forever. And noSanele naye uthi nikhululeka guy, I mean uBanele. And I'm not sure because uZama ngimzwe ekhuluma nomngani wakhe as if she is very much uyasuspect, she's away, she's uyasuspect ukuthi no, these people could be swapping bodies and it's a different spirit but same body, you know. But yeah, in a way, also uZama ushilo ukuthi hey, angeke nje, angeke ngise ngilenze lelo phutha lokuthi ngimbuze mina uBanele ukuthi hey, kahle kahle kwenzakalani lana mlisa. She did say ukuthi angeke sembuze, uzothula nendaba. So when they are here in bed, I'm struggling to connect noZama in terms of as she away, ukuthi now as much as it's Sanele's body, but it's now Banele. Yo guys, they are confusing, that's indaba. Kodwa ke guys, yini uBanele uthi nje lalela, you are the only person odeserve ukuba uMrs Magwaza nje uMembeso oh will take place ngi 6 feet, ngi 6 feet, because there is no way that the Membeso will continue and go on whilst me and you know. Yo guys, in kwaze kwa stressful indaba kaSanele benoMane, like is stressful ngalendlela exakile nkosiyami, exakile. Meanwhile nkosiyami, sinomakoti wethu la, yey yey, sinomakoti wethu akamhle, akamhle, akamhle uMbali. Guys, lalela, hey, if ubuhle buyathengiswa, oh sicela ukuthi uMbali esitshele ukuthi buthengiswaphi. Sisacela nje uMbali esiplage, esiplage, esiplage bafethu, sizowazi ukuthi ubuhle buthengiswaphi because Ugirl akamhle, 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 akamhle kalokhu, like mhle, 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 like oh, gorgeous, gorgeous, gorgeous girl. She is beautiful, like mhle, mhle, mhle sana. So if khona la ubuhle buthengiswa khona, sisacela bandla, do right by us wezama. Oh, do right by us, usithengisele ubuhle, like so sonke siyafuna ukwazi, oh, ukuthi eni ubuhle kahle kahle ubutholaphi, butholakalaphi? Ave mhle, nkosi yami, uZama. But anyway guys, akaphenikho umakoti wethu, and it seems like ke guys uSanele, expectedly ukuthi phela bekumele buye kubo kuzopreparishwa kahle ukuthi kuyahanjwa kuyiwa kumembeso, nani nani. USanele akasebuye, uSanele akabonwa. Manje ke ilanga likamembeso still bandla, umkhonyane wethu azosigila. USanele ayekho, akabonwa. Yey, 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 waze wamfaka uMbali kupanic mode. Awucabange nje usulahlekelwe umkhonyane, oh, beliyosini ube muhle, nangumkhonyana akasekho. Yey, waze wagileka, bambona ukuthi yazini ugilekile. Oh, elikhulu igoda, elikhulu igoda leli ya. Ayi, ayi, so ayi ke guyzini, angeke ngize nginitshele ukuthi umempheso uzoqhubeka noma uzoma, because at this moment akwaziwa guyzini. At this moment angiboni ukuthi kuclear for most of us. It's still a very much mystery within most of us to know and to understand ukuthi kahle kahle what is happening. Will Sanele show up and be there for umembeso, or will uBanele keep on being with uZama? And also the snapback, because you must know ukuthi uZama benoBanele now they are on vacation. Bathe nje yazini, we are pulling a no show. Yeah, you gotta love uBanele, you gotta love uBanele. Bathe nje yazini, asiyihluphi thina, we are pulling a no show, asizi, asizi kumembeso. So whilst ke uZama benomuntu wakhe baku-vacation, bese enjoya, others are stressing, nkosi yami. Kodwa baze bamstress uMbali, baze bamustressa uMbali, because guys, ama-preparations ngamembeso like are legit on. Kushoda ngomkhonyane, lalela, ishirt likhona, kushoda ngomkhonyane, but umkhonyane no show, no show. Kodwa ishirt lithi nje ngilinda ukugqokwa, lithi nje okusamkhonyana noma yini okungavela nje phambi kwami. But ke sana, it is what it is. Very shameful. I'm very hurt as well on behalf of uMbali. Guys, uMbali akakudeserve, ma akayideserve nje into akayenziwa uSanele benoZama, like akayideserve tu ke sana. But anyway guys, please do comments down below ngale storyline sikamembeso. Hawe ma, sasagileka. Do you all think ukuthi like it's gonna go on, it's gonna go on, kuzoyenzakala ngendlela ekumele kwenzakale ngayo, noma do you all think ukuthi hawe ma, uzophoxeka ke uZama lapha esemile ke, sekumele echaze ukuthi hayi inkosi yami, umkhwenyana, sekumele vele sinje umkhwenyana vele wayihlangana nenkulu le ingozi yemoto, so izinto ke zange zaphumelela kamkhwenyane, because uzothini ngempela ba, uzothini? But anyway guys, we also have another big storyline other than lesi sikamembeso. However, yeah, kunzima guys. At this point on ithonga, umuntu nomuntu ubhekene ney'nkinga zakhe. Oh, uMbali ubhekene, uMbali nabantu bakaHlahla babhekene nengwadla yenkinga kamembeso, and then we have the Ntanzis. They don't even notice ukuthi their daughter uZama akekho kuma vacation. They can't even be noticed because babhizi badilishana nobani, no-Faith benoPhinda. Yay, yay, zaze zanki zaningi izinkinga kuthonga. Anyway guys, getting into i-storyline sikaPhinda nje, mina uPhinda ngimzweli, angifuni nje nangoqamba manje ngithi nje mina uPhinda ngiyamzwela, ngizwela nje uFaith, nkosi yami, nkosi yami, imvi yenkosi uFaith. But nje umntana kuphinda, sorry, andimuveli, andimveli kwanto, andimveli. But anyway guys, yini ke, it is said ukuthi after uNtanzi benobhuti wakhe have made peace, they will then decide what to do ngoFaith benoPhinda. Yeyi wegazini, ngiyazazi ney'gebengu. Yabona uPhinda, inswela boya shame, inswela nje boya yesigebengu. Lalela-ke gayizini, after uPaulo benoMduduzi decided to make peace, and nje i-making peace yabo, nkosi yami, ibi-formal, ibi-involve namadlozi, ubona nje ukuthi hayi, i-formal nansi into ethi let's make peace. Anyways, they then decided ukuthi what are they going to do ngo-Faith benoPhinda, and uMduduzi just yeah, uMduduzi decided to just go and confront uFaith. UFaith, nkosi yami, ave thanda yayiuqinile emthandazweni nangumama. Ya guys, yini, lalela, ayikho into ezokuqinisa emthandazweni njengokuthi ube nenkinga, hlangabezana nje nenkinga, wena uzovela uqine emthandazweni, ubone kahle ukuthi yazini, futhi ayikho enye ezongisiza ngaphandle kokuthi nje ngivele ngiqine emthandazweni. Hayi, uFaith-ke lana uyathandaza and uyangena-ke la uMduduzi uzomconfronta. UFaith ukhipha imali, uyasho ukuthi ngiyacela bandla, ngicela ukuthi nje uPhinda nimxolele, like uyenze nje enkulu leli iphutha. And uMduduzi uthi nje no, asoze, nina ninomntanakho niyamakhulu amaqola ey'gebengu because ningixabanise nobhuti wami. And uMduduzi uyasho la ukuthi nawe Faith waze wangiphoxa, all along uyangibuka ngiyaxabana la nobhuti wami and wena like uyalazi iqiniso, uyazi ukuthi what has been going on between thina sonke lana and awunankinga, like you are just not bothered. And all along mina ngiyaxabana-ke la nobhuti wami, mina nobhuti wami asisakhulumisani nje, it's just a mystery between my brother and I. Wena you just could not be bothered, you just could not be bothered by anything whatsoever. Okay ke, uMduduzi uyasho-ke la ukuthi hayi, waze wangiphoxa Faith, kushuthi nje baqinisile mabethi ungabomthemba umuntu because like I honestly was putting my trust in you and you have like deeply, deeply disappointed me. UFaith ukhipha nemali, uMduduzi uthi hey Faith, waze walate, waze walate, usho nje wena ngempela ngempela ngoba ungaboni ukuthi le ndaba akuseyona nje indaba yemali, like ayisayifuni imali le ndaba, i-over, above and beyond imali. Yo guys, like nami I fell for Faith, like I really do, because njengomzali guys, what was she expected to do? Honestly, what was she expected to do? Sell out her only son? Like kunzima guys, good, difficult. You can't ask anyone rather to sell out their only son. Like it's close to impossible. Cannot ask anyone to say, "Hey, listen, sell out your only son." Like guys, like let's be real now, okay? So I understand also ukuthi like this thing yemali escalated, especially because uMduduzi actually did have like a serious fight with uMpangenzitha, and I guess ukuthi uMduduzi naye ye he's out for blood. He's just like, "I got humiliated, ngahlazeka ngisho nala endaweni yangakithi. Everybody knew about ukuthi ngixabane nobhuti wami and now I'm nothing." And uFaith, nkosi yami, usabathe nje uyayincengela ukuthi hayi bona, xola nkosi yami phela, it was a thing yokuthi phela ulontuzana usemncane, uPhindokuhle, and nje beku nje bekuyi confusion, a whole lot of confusion was happening, and now I am starting to see clear that I shouldn't have. Yeah, uMduduzi uthi sisala kanjalo mama nokukhohlakala kwakho. And I'm not even exaggerating, that's exactly what he said. Uthi nje nina nizoyibona futhi nizoyithola into enifanele, angifune nje nakwamali yakho, ungalinge nje uzuyihlupha uzokunika imali because this is beyond money. This is nothing that money can fix. Money cannot even mend what has been broken between what you and your son tried to break. Yo guys. And the most sad thing ukuthi uFaith, as much as she took out all her savings, she still says her savings doesn't reach the money that is needed, which is just 56,000. It's not like it's a million, it's just a 56,000. But again, she'll still be like, oh no, but the money does not reach the money that is not needed, but I promise you I will pay you every cent as long as you will spare my son's life. Hayi shame. Shame. You can tell ukuthi the Ntanzi brothers are in it for life, are in it for blood. Bathi nje angeke asoze. And the way uMduduzi just turns his back on uFaith, and uFaith is left there begging, begging. And uFaith has been locked in this room for like some time now, which makes me wonder ukuthi, oh Nkosi yami, poor Faith, has she even had anything to eat? Because we remember ukuthi uMpangenzitha did say ukuthi Faith's punishment will be that she will go on days and days without food. Hayi ke guys, nasi sigelekeqe siwuphinda. Yazi futhi Nkosi yami, uphinda sigelekeqe, yazi sigelekeqe, hayi asikho ngisho focus lesigelekeqe, inswelaboya nje yomuntu, akekho ngisho na focus. Akuyena nophinda, akuyena yini uphinda oziqaqayo? Because phela uphinda was tied in a different room from uFaith. Nangoku uphinde eqaqa coming to uFaith ke lana, usa kuFaith akwenziweni, aku-escape, and uyazi ukuthi Nkosi yami, amaqhinga akhe onke have been failing and failing and failing. Why is he even attempting and dragging uFaith along? Oh Nkosi yami, uFaith is such a great mother though, because she does say ukuthi, yazi mntanami, perhaps it's better ukuthi kube wena who will escape, okay, and leave me here so that mina ngizoshela amacala akho. Because uFaith, at least she is at her senses right now. She knows ukuthi should they escape, they will make this thing worse, okay? It's gonna be worse, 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 worse. So it's better if uphinda u-escape one and the one person will be left to take the punishment. Yo, I ke ngithi uphinda did not even think twice. Yey yey yey, angilazi igwala njengophinda. Ngithi uphinda did not even think twice ukuthi himself, he has to escape and leave his own mother to take the hits. Hayi shame, hayi makusuka khona amagwala emhlabeni, kodwa bona uphinda ulast number, ulast number wegwala. Hayi ke, indeed ke uphinda will escape, and as soon as the Ntanzi brothers finds out ukuthi uphinda uescapeile, yo, they will go AWOL. They will go AWOL, banging, banging everything that you can think of, fighting it, saying that, lalela, uphinda uyadingeka, udingeka la njengamanje. And sadly ke Nkosi yami, for uphinda it is said ukuthi hayi bandla, hayi lizomshonela shemela kubo, lizomshonela, and he won't even get far after he has escaped. He's going to be hunted down. UMpangezitha uzokhipha wonke amadoda akhe to hunt uphinda down. Kuthiwa-ke shame Nkosi yami, uphinda wabantu will not even get far after his escape. He will be captured again, be reunited with his mom, and nje uMduduzi bandla akajiki esigwetshweni sakhe. And wesi-ke uthe nje abashiswe, Nkosi yami, kuthiwe nje abangqongqe bashe bobabili, umama nendodana, because vele akusekho indaba yokuthi bayophinde babathembe, babatrust in family business ever again. Waze wamfaka uFaith enkingeni, Nkosi yami, uphinda. Yazi waze wamfaka uFaith enkingeni enkulu, isizumbuzumbu senkinga, and uFaith akadeserve, akadeserve shame ukuba kule nkinga kiyo, worse-ke faka uphinda. Hey guys, ngisad mina. Anyway, I think this definitely does bring us to the end of the review. If you do love and enjoy our reviews, of course I will be back with more reviews, but till then, please do comments down below and engage, guys. Like I said, I would love to. Put the full episode here, but I cannot do that. I'd rather put it on Facebook. So yeah, for now let's engage. Hawe ma, kuzoyenzakalani ngempela manibhekile nina phakathi kukaPhinda noFaith? Vele vele nje liyaduma, liyabashonela kanjalo nje, ngase ngabuhlungu nkosi yami. Anyway, I will see you guys on the next one when I'm definitely bringing you more reviews. Till then, please do stay blessed and I love you.